Yes, especially Canada, we don't have clone mona in show come along your clinic. Mas real mean agus tá mé mar chud den Harn, bí mé Johnny Obair Óige leis an Harn. Is me se unin agus tá mé lonithe le Traenáíl a Million Castle. Is me se eiste na gil cara agus Ibrahim do chumnáid gan bháil agus tá mé lonithe a Gultalán Adam fé. Is me se Dark Manman agus tá mé obair le Traenáíl dáirdaí agus siúlas na nóg. Is me se dul amóras Tosa? Is me se céal mac a bhaid ó thar agus tá me se lonithe le siúlas na nóg. Is me se ben bhil agus tá mé le clubhhaig sa tanta agus an Cultúlán an Ura agus fásta hís an Carn. Is me se Conor McGillahan agus tá mé lonithe le Traenáíl I Dac Hall a tuaisceart Bilfirse agus Léireach Lí. Chéad is me se Carla tu me se gobar mar cóíhir ar an scéim Printísigh Táimtin Seán Yu don OCN Léibhéal Dublin a Printísigh. Tuaid tréimhí isteach sa scéim Printísigh bhí láthair agus tá réimse a chuirsna áirithe deachtacha. Bhí de ré seachne an dochtaithe deachta ag an Printísigh ag tréis an chuirsa agus óhain tá chuirsaí clasan slanaí agus garpóir deachtacha. Bhí láthair teisteigh swinní ar chuirsna éireachta a mé siad ag rinne I héan le chur le scileanna sacaí héan agus le chur le Traenáíl sacaí. So inniu tá siad gáil dún OCN Léibhéal dá agus déimeann bagaí a dro an OCN Léibhéal trí NEA sin. Imagine Sean you on OCN Léibhéal dá and we're like Yanni. So I thought you know buggy ray on OCN Léibhéal 3 Yanni. These was just season. Tá mé an Seán le Let's Go Hydro le Fórmla Nóg. Well, go dtí seo tá muidir né cursa cosint an fáistí anna rinne sin coppla seaanóin agus rinne mé cursa garthóir chomáid an sin aniu tá muidir obair OCN dá tá ruirdaí sin san áú ach tá godúir an bhéim ar an Obair Óige agus chéad céal leis. Rinmuid ar garcóir cosint na baistí agus inniu tá muidir deanú OCN Léibhéal dá in Obair Óige. Tá muidir Seán Yu den OCN Léibhéal dá a ghlaachtas Obair Óige. Tá na Printísigh fad I mé fáiste don ihe cónaithe agus béimiid I gáil don nearcrúbhachtaí níos muile na mí muidir an solpas. Is me se bóidí necmhaúna agus tá mé mar másnaí thuir in bhanach le Fhórm na Nóg. Tá mé an Seán Yu le na Printísigh atá amman an OCN Léibhéal dá a cleachtas Obair Óige. Tá mé ag dúil leis an éistear atá rumpaí agus na scileanna agus muín atá si gal tógal ar agus iad ag bogaí hon cin agus na scileanna sin a éistear go síomhanna socaí ina mé siad ag obair le daoine óga. Tá si go mhaid dúsa mar cin na Printísigh nachhfuil ó Belfáiste. Bhí sé not crua but Defriil ag tógal an cadrún tús. Bhí éithne chuid na láidir chéile, chuid na cailína chéile, nachrú aginine ar chéile. Nachrú sé crua, but bhí sé bitir níos duchlannaí ar bhela. But níl sé tharbí inis is tá cadrú mhaid tógal aginine le chéile agus tá crach agin hí san sin ag an tine tá go mhaid. So ag buint soltas.